bardzo często potem biologia im na to nie pozwala. Trzeba skończyć drugą szkołę. Znaleźć męża. W Europie ten średni wiek, w którym kobiety rodzą dzieci, to jest bodajże około 30,1. No i teraz Pochlasnę czasem wtedy, siadam na ławce, czytam prasę. Dziś na przykład taki traf mi się trafił. Ledwo zacząłem drugi akapit, a tu dziewczę staje przede mną. Młode wieki, okiem gazetę. Pyta bez długich przemów, czy nie widziałem jej koleżanki, co szła tędy chwilę temu. Mówię, że mam tu mały dysonans, poszła jedna, ale nie mówiła, czy to ona. Dziewczę przełamuje impas i pyta, czy szybko szła i czy to była blondynka. Mówię, że przeleciała biegiem, miała pióra, ale jaki to kolor, nie wiem. chwalił, że znał kobietę, która miała 20 dzieci. I czy to Alicja byłabyś gotowa na taki...